Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya mengimbau kepada masyarakat wilayah Kediri, khususnya wilayah Kecamatan Mojo, jangan mudah terprovokasi dengan berita hoax. Saat ini sedang marak di media sosial. Mari bersama-sama memerangi hoax. Jangan mudah terpancing dengan berita-berita yang beredar di media sosial. Semoga wilayah Kecamatan Mojo tetap aman dan bersatu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.